E hine, me kōrero koe i te reo Māori. Nah, I've been speaking te reo Māori all day at school, I can't be bothered. Tēnā koe e hine, e rata ana koe ki te reo Māori? Me. Āe, me kōrero Māori koe i te ao i te pō. Nā ō mātou mātua tūpuna i whakawhanake i tērā kaupapa, i tērā kaupapa, kia whakakikokiko ai i ēnei wawata o mātou. Kia tū rangatira ai te reo Māori ki rō whare. Eh, te reo Māori isn't that cool. Whoa, you just came out of the TV! Āe, tika tāu e hine. I kī mai koe he koretake te reo Māori. Yeah, well it is. Kāo, kei te hē. Māku koe whakaatu. Kua kite koe i te whakataetae Matilda? Nah, what's that? Whakarongo mai. Ārai. Raiti. Kuaha. Tūru. Whakarongo mai, Tūru. He mīharo tērā. You're right, te reo Māori is me, he mana tō te reo. Nō reira, ki ōu whakaaro, me kōrerotia te reo Māori i roto i te kāinga i ngā wā katoa? Āe. Tī. Kia kaha tātou ki te kōrero i te reo Māori. Tamaiti ako ana ki te kāinga, tū ana ki te ao, tau ana. Mauri ora! Ahakoa ngā kaupapa whakarauora reo, kei te memeha tonu tā mātou reo kāmehameha. Kia whanatū te reo ki te angitūtanga, me māhorahora ki roto i te kāinga. Waihoki, me ketuketu i tēnei āhuatanga, kia tutuki ai te tuku ihotanga o to tātou reo.